Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Education Center or torfóttu areggwá sóbole aiccí exercise. Exercise mani háziri don. Exercise mani háziri don. Number 1, look at the picture. Tuáñra só fotore, só fotore, enguddo. And write, ar lekó. The sentence, sentence óile waja, ar waja ginore in your exercise book. Tor exercise book amare, háziri book amare ki gor? For, mani háziri de enguddo diya. Fill in the blank, ar bórai do háli zaga ginore. With the missing word, azi roiye de luwai roiye de héndilla word ókkolore tuwai tuwaire bórai do. Amattú ede enkui faribi. My name is Soso. My name is Soso mani mor nam Soso. Ede gual man hono kessú nai, ottu asé de my name is, heddur asé de. My name is Soso di fariba. Tuáñr nam Rohingya óile Rohingya mazé nam de. My name is Muhammad Sohaib, teno di fariba. Abar, this is my finger. Iba óilde finger hoi fariba, amattú zodi baf hoito saile hoi fariba, ede F di dilo. Baf hoito óile iba, this is my father, en hoi fariba. Iba mor baf, ene hoi fariba. Amattú óilde, this is my ear. Iba óilde, yián óilde mor han. This is my ear mani yián mor han hoi fariba. Bórai diba dir gualle answer diyara iba. Amattú de, this is my eye. This is my eye mani iín, iba mor suk. E Y E, eye bórai diba, yiántu dui lombor, tin lombor diya foribo, tin lombor mare E Y E, eye, suk bórai diba. This is my nose. This is my nose mani iba mor nak. This is my nose mani iba mor nak. My nose mani ki diba? Nose. N O S E, nose. N O S E, nose, nak. Mani héntu sair lombor bórai di fariba. Amattú de, this is my lip. This is my lip óile yián mor uñçor, ya, or fatare ki hoó? Uñçor or fatari mani. Uñçokkán, uñçor or fata uggwá asé, héndilla ari diyan noni. Amattú de, this is my tooth. This is my tooth mani iba mor dat. Iba mor dat. Dat óile T double O T H, tooth. T double O T H, tooth bórai diba. Dat iri. Abar óilde, this is my tongue. This is my tongue mani yián mor zil. This is my tongue mani yián mor zil. Amattú de, it is my neck. This is my neck. This is my neck óile iba mor holla. This is my neck mani iba mor holla. Amattú de, it is my finger hoi fariba. Yián amar ar class de no. Amattú, this is my thumb hoi fariba. This is my hand hoi fariba. Ere gualle hotti gualle mo bórai diba dir mani. Beggún this is loi zaiba de. Beggún this is loi zaiba de. Amattú de, this is leg, knee, foot. Leg, knee, foot. Tinnan asé, yián mare ala bórai diba de. This is my leg, this is my knee, this is my foot. Iín bórai diba. Ar ekká. Aró asé. Ebot.